Düşünceleri evrende salınan baloncuklar gibi düşünün. Size veya kimseye ait değiller. Kolektif alandalar ve hep varlar. Siz hangisine onay veriyorsanız o noktada sizin düşünceleriniz gibiler. Aslına bakarsanız hareket ediyorlar ve bir kişiye ait olmak zorunda değiller. Aklıma bir şey geldi diyorsunuz. Demek ki hareket ediyorlar. Geldikleri gibi gidebiliyorlar. Seyredebilirseniz sizinle özdeşleşmezler ve siz onlardan özgür olabilir, hatta onları yönetebilirsiniz. Gönlün aklı ise gerçek yaratım yeri. Bunu fark ettiğinizde başkalarının oluşturduğu düşünce kalıplarına tabi olmazsınız. Aşk ve muhabbetle yeni yaratımların içinde olup seyir ve zevk edebilirsiniz.